es Sonido Spider. Ajá. Estamos de regreso el día de hoy, celebrando el cumpleaños de carnal El Palillo Escorza, directamente desempacado de la ciudad de Chicago, Illinois. Nos será con nuestra sudadera, mi carnal. Mira, lo vamos a mostrar aquí en la cámara. Mil felicidades también a la banda de Los Vagos, 40 aniversario, la legendaria banda de Los Vagos de la Zapata Mil. Gracias por invitarnos a trabajar el día de hoy. Ya contamos en las cámaras de la gozadera, mi carnal Angelito de Acey. Estamos reiniciando de labores en este programa súper especial. Vamos a bailar. ¿Cómo dice? Vamos a darle, vamos a darle, vamos a darle. Es el Spider, lo que no. Buenas noches. Bienvenidos a... Estás en la sintonía de la gozadera. Daniel Aguilar es Sonido Spider. Llega mi canal El Coyote. Sí, señor. Oye, ¿cómo dice? Desde la fiesta de mi canal El Palillo Escorza, desde Chicago, Illinois. Oye, ¿cómo dice? Organización Traviesos, mi canal Sonido Perla Negra, con la banda del barrio de Cantera, siempre con Spider. Gracias. Ya llega mi canal Mario Casablanca para Joselito TV. Esos diablos ya por lo que algo ya presentes. Para Chico Malora. Llegaron los famosos Gryffindor. Para mi canal Yogi. Para Iván. Para ese. Y mi amiga Angie. Sí, señor. Saludos para el Kícaras, de su tío El Cabello, El Cabezas, hasta Saltillo, Coahuila. Vamos a darle. Vagabundos y vagabundas de la Virgen. Organización Ilegales. ¿Cómo dice? Vamos a bailar. Daniel Aguilar es Sonido Spider. Mira cómo dice. ¡Ay, oh! Échale palillo, échale palillo. Saludos para las amigas Patrick, 100% vagos. Esos vagos de la Zapata. Y estamos transmitiendo en vivo y en directo para ti a través de la gozadera. Angelito de Acey. Vamos a bailar. Daniel Aguilar es Sonido Spider. ¿Cómo dice? Sí, señor. Vamos a darle hoy. Llegaron mis ahijados. El Johnny, ese Calvin, ese Chalán, para mi canal el negro. Oye, ¿cómo dice? Desde la fiesta de mi canal El Palillo Escorza, desde Chicago, Illinois. La gozadera, la gozadera. Oye, ¿cómo dice? Organización Traviesos, mi canal Sonido Perla Negra, con la banda del barrio de Cantera, siempre con Spider. Gracias. Ya llega mi canal Mario Casablanca para Joselito TV. Esos diablos ya por lo que algo ya presentes. Para Chico Malora. Llegaron los famosos Gryffindor. Para mi canal Yogi. Para Iván. Para ese. Y mi amiga Angie. Sí, señor.
el Kíkeras. De su tío, el Cabello, el Cabezas, hasta Saltillo, Coahuila. Vamos a darle. Vagabundos y vagabundas de la Virgen. Organización ilegales. ¿Cómo dice? Vamos a bailar. Daniel Aguilar, el sonido Spider. Mira cómo dice. ¡Ay, oh! Échale palillo, échale palillo. Saludos a los amigos Patrick, 100% vagos. Esos vagos en la zapata. Y estamos transmitiendo en vivo y en directo para ti a través de la gozadera. Angelito de Sey. Vamos a bailar. Daniel Aguilar, el sonido Spider. ¿Cómo dice? Sí, señor. Vamos a darle, oye. Llegan mis ahijados. El Johnny. Ese Calvin. Ese Chalán. Para mi canal en negro. Para la Fanny. Ese Carlos Visionales. Producciones Disturbio. Ese Chico Valora. Ahí nos vemos. 20 de agosto. Llegaron mis misionales, los pájaros vagos. Para Chemo y Luz. Grandes amigos de Spider. Vamos a bailar. La gozadera. Daniel Aguilar, el sonido Spider. La máxima potencia, Audio Rocks. Daniel Aguilar, el sonido Spider.